de mes ancêtres gaulois, l'œil bleu-blanc, la cervelle étroite et la maladresse dans la lutte. Me voici sur la plage armoricaine. Que les villes s'allument dans le soir. Ma journée est faite. Je quitte l'Europe. L'air marin brûlera mes poumons. Les climats perdus me tanneront. Nager, broyer l'herbe, chasser, fumer surtout. Boire des liqueurs fortes comme du métal bouillant. J'ai reçu au cœur le coup de la grâce. Ah, je ne l'avais pas prévu. Je n'ai point fait le mal. Les jours vont m'être légers. Le repentir me sera épargné. Sans doute la débauche est bête. Le vice est bête. Il faut jeter la pourriture à l'écart. Mais l'horloge ne sera pas arrivée à ne plus sonner que l'heure de la pure douleur. Les goûts frivoles m'ont quitté. Plus besoin de dévouement ni d'amour divin. Je ne regrette pas le siècle des cœurs sensibles. Chacun a sa raison. Mépris et charité. Maintenant, je m'en crapule le plus possible. Pourquoi? Je veux être poète. Et je travaille à me rendre voyant. Vous ne comprendrez pas du tout. Et je ne saurais presque vous expliquer. Il s'agit d'arriver à l'inconnu par le dérèglement de tous les sens. Les souffrances sont énormes. Mais il faut être fort, être né poète. Et je me suis reconnu poète. Alors, ce n'est pas du tout ma faute. C'est faux de dire « je pense ». On devrait dire « on me pense ». Pardon du jeu de mots. Je est un autre. Je vous donne ceci. Est-ce de la satire, comme vous diriez? Est-ce de la poésie? C'est de la fantaisie, toujours. Mais je vous en supplie, ne soulignez ni du crayon, ni trop de la pensée. Je est un autre. Sonnet du trou du cul. Obscur et froncé comme un œillet violet, il respire, humblement tapi parmi la mousse, humide encore d'amour qui suit la fuite douce, des fesses blanches jusqu'au cœur de son oreille. C'est un trou de verdure où chante une rivière, accrochant follement aux herbes des haillons d'argent, où le soleil de la montagne fière, lui, c'est un petit val qui mousse de rayons. Un soldat jeune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignante dans le frais cresson bleu d'or. Il est étendu dans l'herbe, sous la nue, pâle dans son hiver où la lumière pleut. Les pieds dans les glaïeuls d'or, souriant comme sourirait un enfant malade, il fait un seul. Nature, berce-le chaudement. Il a froid. Les parfums ne font pas frissonner sa narine. Il dort dans le soleil, la main sur sa poitrine, tranquille. Il a 2 trous rouges au côté droit. À moi,
l'histoire d'une de mes folies. Depuis longtemps, je me vantais de posséder tous les paysages possibles. L'histoire d'une de mes folies. Depuis longtemps, je croyais à tous les posséder tous les paysages possibles. J'inventais la couleur des à voyelles. tous les enchantements. J'inventais la couleur des voyelles. Je réglais la forme, et le mouvement de chaque consonne. Et avec des rythmes instinctifs. Je me flattais d'inventer un verbe poétique. Accessible. Un jour ou l'autre, à tous les sens. J'écrivais des silences, des nuits. Je notais l'inexprimable. Je fixais les vertiges. La vieillerie poétique avait une bonne part dans mon alchimie du verbe. Je finis par trouver sacré le désordre de mon esprit. J'étais oisif, en proie à une lourde fièvre. Mon caractère s'aigrissait. Je disais adieu au monde dans l'espèce de romance. Elle est retrouvée. Quoi? L'éternité. C'est la mer mêlée au soleil. Ma santé fut menacée. La terreur venait. Je tombais dans des sommeils de plusieurs jours et, levé, je continuais les rêves les plus tristes. J'étais mûr pour le trépas. Et par une route de danger, ma faiblesse me menait aux confins du monde et de la cimmérie, partie de l'ombre et des tourbillons. Je dus voyager, distraire les enchantements assemblés sur mon cerveau, sur la mer que j'aimais comme si elle eût dû me laver d'une souillure. Je voyais se lever la croix consolatrice. J'avais été damné par l'arc-en-ciel. Ma vie serait toujours trop immense pour être dévouée à la force et à la beauté. Si je désire une eau d'Europe, c'est la flash noire et froide, où vers le crépuscule embaumé, un enfant accroupi, plein de tristesse, lâche un bateau frêle, comme un papillon de mai. Je ne puis plus. Baigner de vos langueurs, ô lames, enlever leur sillage porteur de coton, y traverser l'orgueil des drapeaux et des flammes, ni nager sous les yeux horribles des pontons. Cela s'est passé. Je sais aujourd'hui saluer la beauté.